Аят, марша вогӀийла буьйса суьйре йолахь. Маршалла Дала массеран, массеран йойла суьйре дика, Дала дукха дахьадойла. Хьо, хьан юкъа баьхкина нах буй вай хӀинца? Ну, чу оьхуш бу нах, иза чу оьхуш бу. Буй? Дика ду. Керла хӀун ду, дӀаса керла хӀуманаш дуй? Лиза, хӀун ду, хьо йолчул хӀун ду, Лиза? Молчать деш. Хаза ши а дӀадочу хӀуманна. ХӀун ду Казахстане, хӀун ду, Лиза? Лизина хаза ца хилла моьтту суна. Так, Хетам слушает, эти слушают. ГӀазкхийн мотт буьйцуш ду вай, гӀазкхийн мотт бийцина прошлый раз вайн критика йинера. Цхьацца дала дешнаш юкъа ца йихча ца долу кхуза. Цхьа. Кхуза цхьацца хӀуманаш езаш аьлла со по поводу того, что Аллах, вай цӀера хилла хӀуманаш дуй хьалха, прошлом тысячелетии, дӀадаханчу эзар шо хьалха, цул хьалха хилла хӀуманаш дуьйцуш. Цига ву-кх вайн цхьа специалист, оцу гӀуллакхана дуьйцуш, ладогӀуш аьлла со тахана аьлла со. Так. ТӀаккха хӀун до вай? ДӀадолу до вай, Аслан, ерш? Муса хьан юкъа ван везаш ву, хӀинца сахьте цуьнца къамел деш хилла со. Муса чу веана чохь ву. Вуй? Ву, ву. А, дика ду. ТӀаккха кхе. Ага. Тахана представить яй ас вай тахана йолу хӀара платформа. Таханлера вай платформа открытого диалога олуш йолу информационно-аналитический центр Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия программа ю. ИссолгӀа стрим ю тахана, нохчийн маттахь еш ю вай, вторникехь гӀазкхийн маттахь ю вай, окху таханлера субботехь, таханлерчу дийнашкахь, ворхӀ даьлча, сарахь нохчийн маттахь ю вай. Европера, центральноевропейский хенца 7 даьлча, Нохчийчохь 8 даьлла хан хуьлу иза суьйре. Тахана вай долу, вайн юкъахь, вайн нохчийн къоман юкъахь лаьтташ долу хьал а хьахдеш, иза а дуьйцуш, вайн кху юкъахь болу участникаш хьахбеш. В целом вай долу хьал а дуьйцуш, тахана вай президиум Аят, кхечара, шайн луучара жоп луш, вай хаттарш дан йиш хир ю. Ша вега а марша вогӀийла шу массеран а, суьйре дика йойла, марша догӀийла шу. Дела реза хуьлда массарна, хьуна, Аслан. ТӀаккха ас цхьа жимма ши дош эр дара. Тахана вай долуш долу хьал, дӀадаханчу кӀиран аьлча, хьалха вай дӀаяханчу стриме вай къамел дира. Вай йолуш йолу ситуаци, вайн цӀахь дар хӀун ду, арахь дар хӀун ду, вайн, вай халкъан тӀелаьтташ долу хьал хӀун ду, бахьана хӀун ду, цунах и къасто гӀерташ шай, цунна бух тӀе кхача хеташ шай, вайн новкъа дар хӀун ду хьожа гӀерташ, къамелаш деш ду-кх вай массо а, оцу тӀехь сагатдеш. ХӀун ду вай, вайца лелош дар, гӀазкхий, Ӏедало лелош дар хӀун ду, царна накъост беш болу, вайх болу нах, царна тӀехӀуьттуш церан программаш, иш цу тӀехь а бевлла, цара дуьйцучунна тӀехь, цара тӀедиллаш долу массо а документаш, и церан агӀор, вай мостагӀчо, вай нах байина, вай халкъ хӀаллакдеш болу нах цу тӀе хӀуьттина. Цаьрца и болх беш, хӀун лелош бу уьш, хӀун ду цара лелош дар. Иза цхьана агӀор хӀара иштта ду, вуьшта ду аьлла, хьала йиш йолуш, иза хӀара а ду, хӀара а ду аьлла, бух бало, бух буй церан, цара лелочун. Иштта оцу хӀуманна ойла еш, дӀаяханчу стриме вай къамелаш динера, дерриг а дийца вайн аьтту бацара, хан дукха дӀаяхана денна дуьйцуш волуш. ХӀинца тховсанах лаьцна дийца, цунах хеташ дара, дагадовлур ду-кх вай дуьйцуш, дага а довлуш, вайна хургбар пайда хӀун бу, муха лела деза вай, мича некъа тӀе Ӏекъа латта деза вай аьлла. Иштта и хӀума ду, вай хьехош дара. ТӀаккха суна сайн хеташ дара ас ор ду, доцца дукха а ца дуьйцуш, вай дуьнен тӀехь лаьтташ долу низам дуй, международное право олу цу гӀазкхийн маттахь. ТӀаккха цу низамца вай хьадогӀуш, цу тӀе а хӀоьттина, дӀадаханчу 1991-чу шарахь, 91-й год олу цу гӀазкхийн маттахь, цу хенахь вай пачхьалкх кхуьйлура. Иза кхуллучу хенахь массо а цу гӀуллакхана оьшуш мел йолу харжош билгал а яьхна, халкъо мехкан кхел, гулйина мехкан кхел аьлча, нийса цӀе ма, общенациональный съезд чеченских народов ю. Оцу тӀехь дерриг дуьнен тӀе нах вайн хьа а баьхкина, цигахь гӀала чохь и съездана цигахь сацам тӀеийцира. И сацам муха бара аьлча, вай тахана дуьнен тӀе лаьтташ низамца, цунна доьзна вай пачхьалкх кхолла еза, и кхоллара бахьана хӀун ду аьлча, в основном, бахьана хӀун ду аьлча, оккхарна юкъе Ӏаш, оккхара массо а хенахь, хӀора 50 шо даллехь, цара юха бахка а боху, коча а боху, вай махкара нах я цхьацца меттехь я бойуш, я тӀом болуш, цхьа бахьана доккху, я хьаддина, я Сибрех, я кхечу пачхьалкхаш, арабский пачхьалкхаш, цига дӀа лаьхкина дӀабохуш, ссылкаш еш, и хӀума лелош долу дела, оцу хӀуманна тӀехь дуьнен тӀе лаьтташ низамца, иштта цу тӀехь болх болуш шой дӀа а хӀоьттина, и болх чекхбаккха беза аьлла, иштта и ойла яра цу хенахь. ТӀаккха и ойла кхоллаялар, иза хилар, и аьтту хилар, мичара дара, муха даьлла дара иза, мичара иштта аьтту болуш нийса даьлла и хӀума аьлла, оцу хӀуманах дара цхьа жима ор до ас. И Советский Союз импери яра, импери алар хӀун ду аьлча, деррига кхин къомаш шайн куьйга кӀел дахийтина, цаьрца шайн болуш болу болх бойтуш, тӀом болчу хенахь, иштта дӀа чухъяьккхаш, и цаьрга кхин мохк буй, кхечу махка тӀе тӀомаш долуш хенахь, хьалха вайнаш дуьттуш, иштта йолу бала а лош, церан кхин а, царна меттигаш хьайохуш, иштта лаьттана хьаеана истори ю оцу России, царская Россия, Советский Союз, иштта хьаеана истори ю цара латтош дара, иштта хӀума ду. ТӀаккха оцу хенашкахь Советский Союз тӀаьхьарчу хенахь юхачу 1991-чу шарахь, 91-й год олу вай цунах, цу хенахь иза йоха мелла а иштта галъялла схьадогӀуш дара и хьал цу хенахь. И хӀун бахьана дара иштта йохар, и хӀун бахьана дара иза йоха кечъялар аьлча, цунах дара, дуьнен тӀерачу низамца цхьана, массара а цхьаьна а кхетта, и шолгӀа тӀом, дуьнен тӀе болу тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. Цигахь цара куьйгаш яздина, там международное право и устав ООН ю аьлла. Иза кечйина цу юкъе массо а дуьнен тӀе мел йолу пачхьалкхаш юкъе а яхна ООН аьлла. Цара иштта бина сацам тӀехь, цу бух тӀехь даха деза дуьнен тӀе аьлла, иштта бина сацам бара дуьнен йолу пачхьалкхашна. ТӀаккха иштта милла пачхьалкхаш хилча, иштта массо а пачхьалкхаш оцу тӀехь совцийша, оцу тӀехь дӀаяьллачул тӀаьхьа пачхьалкх цунна дуьхьал массара а цхьаьна кхетта, дуьхьал цунна, дуьхьал довр ду аьлла, иштта дуьхьал, шайн долчу агӀор дуьхьал ер ю аьлла, иштта белла сацам бара. А 75-й, 1975-чу шарахь Хельсинки олуш меттиг ю Финляндехь. Цигахь гулъеллера ерриг пачхьалкхаш юкъа церан принцип неприкосновенности государств с внешней стороны олу цунах. Цигахь цара бина сацам муха бара аьлча, йолуш йолу пачхьалкхаш ю дуьнен тӀе йолу. Царна арара тӀе а летта, и пачхьалкх йохо, дӀалаца цхьа агӀор бакъо яц аьлла, и сацам тӀеэцира, и сацам чӀогӀа иштта, сацам массара а иза ду аьлла, иштта лаьцна и сацам болуш бу хӀинца тахана, окху денош кхаччалц а болуш бу и сацам. ТӀаккха цхьаккха цул хьалха, 66-й год дара иза, цул хьалха оцу международное право тӀеэцна сацам бара. Шу хӀора дуьнен тӀе мел йолу къомаш дуй, уьш 5000 ду аьлла, иштта белгалдаьккхина ду, хийцалуш ю и цифра. Но иза иштта 5000 ду аьлла, суна иштта ас дешна, 5000 халкъ ду дуьнен тӀе. Церан массеран бакъо ю аьлла ду яздина шайн пачхьалкхо. ТӀаккха церан бакъо хуьлуча, и 5000 пачхьалкх хӀунда яц аьлла, иштта ойла кхоллало-кх. 5000 пачхьалкх ца хилар хӀун ду аьлча, хӀинца и тӀом дӀаболуш хенахь, 200 пачхьалкх хилла иштта ю окху дуьнен тӀехь. Оцу дерриге дуьнен тӀе мел долу, в общем, территори латта дуй, латта территори. Оцу 200, 202, 203 иштта ю уьш, цара дӀалаьцна ю и территори, ерриг дуьнен тӀехь яра, вай земной шар тӀехь. ТӀаккха вуьйш къомаш шайн паргӀато оьшуш, шаьш шайн пачхьалкх кхолла царна лууш хилча, цунна цхьацца долу бахьанаш ду цара дуьхьал тесна. Иштта хӀун ду аьлча, хӀокхеран шайн лаам хила беза, хӀокхеран дуьнен тӀе лаьтташ хӀума дан низамца хир бу аьлла, тӀаккха кхин хӀун ду аьлча, иштта цара гулбелла, дерриг шаьш дешначу хӀуманна тӀехь, дачунна цу тӀехь тешам болуш, и территори чу йогӀуш йолу пачхьалкх ю, допустим, Совет Союз яра, Совет Союз юкъа йогӀуш яра, юхуш хенахь, 15 пачхьалкх яра, республика яра цу юкъехь, къомаш дара. Дам дукхах дара уьш, ну, пачхьалкх ю аьлла белгалъяьккхина йиш яра. ТӀаккха цигара араяьлла луш йолу пачхьалкхе, араяьлла, ара луш долу халкъ дуй, цаьрга, царна оттуш препятствие яра, дуьхьало яра. Иза шуна и лууш хилча, аша и гӀуллакх иштта тӀе а лаьцна, и гӀуллакх дийр дан аьлча, и йолуш йолу пачхьалкх ю, цунна Ӏедало, цо бакъо елча-м пачхьалкх кхолла йиш яц аьлла, иштта хӀума дара. Иштта и хӀума долчу хенахь Совет Союза йоха, иза йоха бахьана хӀун ду аьлча, окху Европе, Америко цара йохийна олуш, иштта царна бехкаш бухкуш бу, гулуш бу, кхунна долуш долу Ӏедал. Но оцу Совет Союза цара латтош дара хӀун ду аьлча, цхьа агӀора паргӀато йоцуш, я халкъан, я стаган право личности олу. Иштта лаьтташ хьал дара цига, мелла а волуш стаг хьа а лаьцна, дӀа а вуьгу цара, вуьйш, хӀаллаквеш, иштта хӀума дара, вайна массарна хууш ду иза. Цундела окху вевзачу пачхьалкхаш ю, юха арахь йолу пачхьалкхаш, Европе, Азе, Африке, цара кхечу агӀор дара церан хьал, дахар. Церан хӀун дара аьлча, и шолгӀа тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа цара белгалдаьккхина дара, стаг вуй, любой стаг, цунна паргӀато ю аьлла. Цунна политический, цуьнгара цхьаъ даьлча, политический преследование тӀехь чу вулур ву, цуьнга претензи хургьяц аьлла, и дара церан коьрта тӀаккха. ХӀора стагана чувахка тхов хир бу, иза мацалла лийр воцу цунна, мелла а цунна минимальный кӀезиг тоъалла цунна ахча а лур ду аьлла. Иштта и хӀума, иза буха а диллина, и бух биллича, паргӀатта шайн пачхьалкха, шайн луучу ара хӀора оцу наха, цхьа а цара хӀун а, дуьхьал хӀун а дийча, муха лийча, паччахьна, кхечонна лийча, кхин хӀума а ца олуш, шайн пачхьалкхе, шайн Ӏедал харжа бакъо йолуш, иштта хӀума дара оха Западе тӀелаьцна. ТӀаккха Западе тӀелаьцна долу и хӀума, и муха делахь а, цу юкъехь иза дика ду аьлла, ну, в общем, Ӏалашо ю, нийса ю цунна, ерриг а Ӏалашо ю, основное направление. ТӀаккха кхуза шен цхьа эшам болуш, цхьа недостаток йоцуш ма ца хуьлий, мел долу хӀума, цига цхьаццал недостаткаш ю, мел а елахь тӀаккха, оцу халкъана таӀзар деш шайн, оцу хӀора волу стаг вуй, цунна таӀзар ца деш шайн, паргӀато ю аьлла, свобода личности, гӀазкхийн маттахь ду иза, и свобода, значит, каждого народа, там, цунна бакъо ю шен гӀуллакх цхьа Ӏеха даха, оцу международное право ю, цунца лаьттар дуй. Оцу хӀуманна тӀехьа иштта оцу гӀуллакхана, оцу экзаменаш чекхбовла аьлла, иштта хӀума ду аларча. ТӀаккха иштта и хӀума хилча, хӀинца вай пачхьалкх, вай Совет Союз уже йоха кечъеллачу хенахьа, цара билгалдаьккхина дара, Горбачев волуш волу президент хьалха ваьлла, ша кхечу агӀор, хӀинца вай Совет Союз кхечу агӀор переформатировать, кхечу агӀор бух булур бойла цунна аьлла. Хьалха Союз Совет Социалистических Республик яра, хӀинца Союз Советских Суверенных Республик яра вай аьлла. Иштта бух биллина бара цунна. ТӀаккха и бух болуш, и хӀума тӀеэца, цу тӀе куьйгаш яздо аьлла, и 32 пачхьалкх йиснера царах, кхоъ Совет Союзо паргӀат яьккхина, ша, и Балтийский кхоъ республика. Цара куьйга яздан дезаш хенахь, август баттахьа 91-го года цигахь царна дуьхьал бевлла, гонахь болуш реза а ца хилла, Ӏедал шайн куьйгара дӀалара кхуьйруш, и Горбачев цхьанах Форос олуш, цхьана шен са дӀа а вахча, дӀа цига дӀагӀо а бина цара, и Ӏедал шайга хьа а лаьцна, Ӏа хиънера уьш, ГКЧП олуш болу и деятелаш, оцу Горбачевн гонахь болу нах бара уьш, цунна заместителаш хилла, цара дина дара и хӀума дерриг а. Цигахь и гӀуллакх чекх ца даьлла, цигара халкъ а, Москвара а, дерриг Совет Союз нах цига хьа а баьхкина, вогӀуш вай дерриг арадевлла, и чекх ца дале, адам гӀатта а гӀаьттина, чекх ца долуш хилча. ТӀаккха иштта массо а дӀа лаца а лаьцна, цхьацца барш шайн тоьпаш тоьхна белла дӀабевлла уьш цу хенахь. Вуьйш лаьцна чубуьхкун бара царах и ГКЧП. ТӀаккха и гӀуллакх иштта цу тӀе догӀуш дойла гиначул тӀаьхьа, и га а гина, ведда лелаш воллара Ельцин волуш, президент РСФСР волу, иза юха хьа ара а ваьлла, танк яра цу тӀе а ваьлла, ша ву хӀинца, шо халкъаца ша ву аьлла, шегахь гӀуллакх дӀа а дерзина цо билгалдаьккхина дара. ХӀинца ша массо а Совет Союз мел йолу пачхьалкх аьлча министерство шен куьйга кӀел ю аьлла, указ даьккхина цо хӀума дира. Цо и дича, Горбачев хьавеача цара юха кхин Ӏедале а ца вайтара, тӀаккха законца по юридически бакъо йолуш дацара, хӀинца Горбачев метта глава какой-нибудь союзной республики, РСФСР союзной республики, цунна коьрта волу саг сразу вахана, оцу Совет Союзе коьрта дӀа оццун бакъо яц. Цундела цара дина цхьа шайн Ӏедалехь, шайн кхетамехь вайн дӀасакъаста деза вай, цул тӀаьхьа юха цхьаьна кхетта дур ду вай аьлла, и хӀума хьалха даьккхина, и цига йолу республикаш кхера шайн дӀа бух яхкийна, и массо а дӀа бух яхкийтина, вукхарца дуьхьал бевллачарна тӀехь, цаьрца тӀом бина, уьш хьалоцур яьлла. Иштта сацам бина, хьабахьаш бу и тӀом аларча. Вайна дуьхьал вай кхоьллина йолу пачхьалкх дерриг дийца йиш ю вай иза, но верриг а вай хьан мел дина долу хӀума, вай халкъо хьан мел дина долу, тӀеэцна долу массо а закон, халкъо бина сацам, массо а дуьненна долу низамца цхьабахьаш бу, цхьадогӀуш ду, хьадеана ду вай. ТӀаккха иза иштта доллушехь, вай пачхьалкх шайн Российский Федерация, Россия цу юкъа йогӀуш аьлла, шайн конституци юкъа йоккхура, шайн бакъо йоцчу цхьа юридически юкъа а яздина, цара вай чу эскар дала чу а баьхкина, цхьа ах миллион эскар хилла чу а далийна, вай нах байъаш, вай лакхдеш леларш, вот масийтта шарахь лела, тӀаккха дуьйцу вай ара а бехарш, вай махкара эша а бина. я политический далахь, я тӀемца далахь, дуьсу арабехар. Цул тӀаьхьа вай я кхин ницкъ ца тоьъна, адам тӀом бар кӀезиг хилла, белла дӀабевлла, иштта и самукъа партизанский или международное правоца долу хӀума, на международной арене болх бен царна дуьхьал, вай дуьхьал вай еза, вай мохк паргӀат баккха беза, юха метта отта веза, цара вай динарг нийса дац аьлла вай, арахь, чохь и тӀом беш, и цу дуьхьал еш, тӀом деш ду вай. ТӀом иштта условно олу ас, иштта тӀом бу кхуза. ТӀаккха иштта гӀуллакх схьадохуш долуш хилча, вайн хӀун далур дара арахь, чохь аьлла, вай уьйдича, оцу дуьнен тӀехь низамца вай хьадеана долу хӀума дуй, вай пачхьалкх кхоьллина, цу тӀера вай дуьйцуш, тӀаккха вай бух тӀера дӀадовлар хуьлу, цхьана агӀор, шолгӀа агӀор, хӀара дерриг дуьнен тӀехь кхара чӀогӀа низам лаздан дезаш. Вай ваьш тӀеэцна долу низам, дуьнен долу низам цу тӀера дӀадевлла хуьлу вай. ТӀаккха иза вайн чӀогӀа эшаме латталуш хуьлу и санна хӀума. ТӀаккха цу тӀера дӀадовла деза вай, иза нийса дацара, вайца лелийна харц дара, вайна цара гӀуллакх ца дира аьлла, цигахь Ӏаш волу вайн деваша, да волуш санна вай иштта цхьа кхетам боцуш хӀуманаш ду аьлла хета суна и хӀуманаш. Вай хӀума, вай ваьш чекхдаккха, вайн долчу агӀора къахьега, кхета, тӀаьхьакхета дезаш, иштта хӀуманаш ду, арахь майрачара, вайн бу аьллачара дуьйцуш дара, вайх дӀабевлла лелачара, оцу вайн мостагӀчунна пайда болчу агӀор и болх беш болу нах лелош дара. И ма леладе, иза леладе мегар дац, вай цхьаьна хила деза массо а аьлча, и ца деш цара. Йоккха шайна дага деанарг дуьйцу а дуьйцуш, нах Ӏеха а беш, и хӀуманаш латтош ду. Иштта и долу дена, цунах вай хӀун дийр дара, хӀун хир дара вай дагадоьдуш, хьан хууш ду, хьан вевзаш ву, иза важа а кхин вара, мича агӀор, метта вогӀург вара ас, хӀун лелор дара аьлла. И хӀума вай дийцча, дагадоьдуча дика ду аьлла, иштта и хӀума ду вай оха юкъе хӀинца юкъе диллинарг. ТӀаккха иштта милаш бу, хӀун ду, муха ду иза, вай хила лачкъийна дац, массарна а хууш ду, шун хаттарш далахь, хаттаршна царна жоп дала, къамел дан, со а реза ву, кхинаш хир бу кхуза. Баркалла шуна. Реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Ӏайда. Массарна хуьлда Дела реза. Цхьаьна хаттар дуй? Цхьаьна хаттар дуй? Тахана вай стрим YouTube чохь яц, хӀунда аьлча YouTube чохь дӀа ца юьту. Дера оха яц шуна, шайн хаттар долчо хаттар де. Ӏайд, ас хатта мега тӀаккха, окей. Хатта, ага. ХӀинца оцу свобода политика лелош болу наха, царна дуьхьал цара цхьаъ дича хенахь, цаьргара цхьаъ даьлча я даьлла аьлла хетча, маршо ю-кх дуьнен чохь, Европехь, хӀинца вай, со Ӏаш волу Германехь. Хьанна ле йиш ю-кх, ле бохург ду, цо нийса ца динарг дийца бах. ТӀаккха нах бу кхузахь хӀинца, Закаева ву вайн, ма вайса, юха хьала цхьа религиозный направление хьалаьцна белхаш бу, хилеш бу. ТӀаккха ахь цаьрца цхьаъ нийса ца дина аьлча, хӀинца тӀаьхьара ву-кх шайн цхьа гуламехь. Цхьаммо боху иштта, шайна луьйш берш совцабан аьтто бац шу боху Закаеве. Закаевс, ахь совцабе уьш боху цуьнга. ТӀаккха цул хьалха а дина, иза Кутаев ву царна охьахиъна Ӏаш. ХӀинца цхьа ши шо хьалха Кутаев, как бы, мила ву хууш дара-кх, и видеош яра цуьнан: «Мы от России никогда не уйдём, мы с Россией будем», бохуш, къамел деш. ТӀаккха Закаев вовшах кхетар ву бохуш хенахь, и дуьйцуш хенахь, тӀаккха цунах ца тешара нах. Йо, вовшах кхеттина цхьа хӀума доцуш, цхьана цхьаьна стримаш еш, цхьаьна Ӏаш бу уьш. И къамел дара хӀинца, незаконный власть ю иза, незаконно шаьш Ӏедал ду аьлла нахана харцдерг дуьйцуш бу уьш, со иштта харцдерг дийцина, шайх теша а вина. Лела а лелийтина цара со. ХӀинца шайн луьйш верг жоп ца дала, вай бохуш долу хаттаршна, ас бохуш долу хаттаршна, кхечара боху хаттаршна жоп ца дала, наха и совцабе бахар. Иза муха хета хьуна, Ӏайд, хӀинца, например, Цхьа провокаци санна дуй цо цу стаге бохург. Ахь совцу дийнаш аьлча вукхо цхьа эр ду цунах, хӀун ду ма ца хаьа вукхунна, со санна цӀена лелаш стаг хир ма мега важа, со санна бохург, цӀена бохург дац шуна ас бохург, ца кхеташ лелаш, со санна аьлла гӀерта со. Цундела шен ца кхеташ, цӀена хьалуш стаг хилахь, провокаци хуьлу цунах. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Цунах лаьцна хӀун эр дара аьлча, иша хьала вай цӀахь йолчу хенахь, цӀа дарий, вай цӀахь долчу хенахь дуьйнахьа, вай цхьа переговораш йолчу хенахь дуьйна дахьа, оцу вай халкъо тӀеэцна сацам буй, и дӀа а баьккхина, оцу шайн иза кхечу агӀор берзина халкъ тӀе ца кхоччуш, гӀуллакх дан деза аьлла, хӀетта дуьйнахь лелаш бараш, и Закаев лелаш вара. Оцу хенахь и шен драмтеатр ю. Цунах штаб бина цу чохь вай долуш долу Ӏедал, хӀинца долуш долу конституци массо дӀа а яьккхина, вай кхиниг лела деза, вай шариатский правление кхолла еза аьлла, и хӀума лелош бара уьш. ТӀаккха цу хенахь, цара и лоьручу хенахь, хӀета ца кхеташ лелаш бу, и гӀуллакх цара дуьйцуш дара, чекх ца делара, цу хенахь чекх ца делара. Цул хьалха переговораш йолчу хенахь, 95-м году хьала, яра, Шамиль Басаев Будённовске вахана цига, цара тӀом, цига юхабаьхкича, толам баьккхина, гӀазкхаш переговораш ю аьлла, хьалха ши цигахь и хӀуманаш леладира цара. Уьш Ӏамабелла бу, и хӀуманаш лело ала гӀерта со. ТӀаккха кхуза хьадуьйла аьлла, валахь болх бер бу, важа ду аьлла хьадуьйла, арахь болх бан беза вай, вай бух тӀехь соьца. Иштта деза вай аьлла. Хьавола ас аьллера оцу Закаевга, цу хенахь 2001, 2-й год дара, первый дара меттиг шуна. Цунна хьаван везаш, хьавогӀуш волу цунна приглашенеш кхераш, важаш, цига Лондоне болу нахе, бевзачаьрга, алал цаьрга кечйина, хьавеана вара иза. Иза хьавеанчу дийнахь дуьйнахьа, и суна бӀаьрга гина вац кхуза, ца хууш кхуза, цхьана меттехь цхьа нах гулбеллачу чу веана, хилла ас оцу чохь, тӀаккха соьга цига дӀакхайкхаш со вахча, цу бухера схьа гучуваьлла, со хӀинца дӀавоьду, сан цхьана нахах кхета везаш ву аьлла, къайлаваьллачул тӀаьхьа суна бӀаьрга гина вац ца хаьа. Цо лелош дара, цара лелош дара, хӀун ду аьлча, тхо кхуза схьадаьхкинчу хенахьа, и цига лела болу и Березовский, вуьйш, вуьйш бу цара. Уьш вайна юкъе питана туьйсуш, вайн пачхьалкхана дуьхьал болуш открыто къамел деш, цаьрца барт бина уьш лелаш хуьлуш, цара накъост деш, цара харжа кхера луш, хьан гучу агӀор, хьан дуьйцучу агӀор. Иштта долуш дойла массарна хууш ду, дан. И хӀума лелош волчу ма леладе, цунах дара вайн зулам хир ду аьлча, шайна дуьхьал хӀара а ду аша лелош, хӀара нийса дац а дӀа аьлча, цхьа а хӀума дуй цара, аьлча, цхьадолуш хьуна дуьхьал олуш бац уьш, и доцуш санна, и къамел доцуш санна, церан план муха ю аьлча, цара на международном уровне везде, гӀазкхи церан возможность ма ю, ахчанца, кхечонца, информационно, кхеча массанхьа, и массанхьа и дӀа чу Ӏуьттуш, хьала Ӏуьттуш, уьш, иш бу, вош бу аьлла, церан бакъо йоцуш, иза Ӏедал ду аьлла, волуш волу вайн президент, вай тӀаьхьара хилла волу президент. Доккха волчу хенахь, цу хенахьа, иза дӀа а ваьлла, цо массо а ма дохка а доьхкина, мостагӀа ваьлла, цунна а аьлла, и дӀаваьлла воццушехь ша премьер-министр ваьлла, я важа глава государства ваьлла, дӀахӀоьттина важа Саралепов. Цара хьовзийтина хӀума ду иза. Уьш тилбелла, галбаьлла бу уьш церан, корта хьовзийна царна моьтту. Я гӀуллакх дуй цара иштта лелийча, вай халкъана цунах пайда хир боцийла хууш хир бу уьш, хета бу аьлла хета суна. Ну, хӀинца уже шаьш динчунна юхабовла некъ боцуш бисина бу уьш. ХӀинца. Цундела цара хӀун а дуьйцу, хӀун а ала а волу, тӀаккха аьлча, ара хӀун дуьйцу аьлча, муьлш ду, хӀун ду аьлча, цара цхьа а хьуна жоп луш меттиг яц церан. Ткъа цара олуш дара, дуьйцуш дара, хӀун дац, къайла хьуна, эладиташ деш, къайлаха хьуна цхьацца хӀуманаш дийцича, иман лелор долуш бу уьш, уьш галбевлла бу, цара дан дезаш дара. Уьш юхабевлча, шаьш динчу хӀуманна тӀехь къера а хилла, я хӀума нийса дацара, иштта хила деза, вай халкъо бина сацам тӀехь латта деза вай аьлча бен, уьш юхабевлча бен, цаьрца реза хуьлийла ма дац цхьаннена. Вай халкъо бина сацам ма бу коьрта. ХӀара шаьш бу, хьал Путина цара тӀом бина, тӀемцехь, 2004-чу шарахь цара референдум йо аьлла цига, цхьа референдум йоцчу тӀеетташ бомбаш йолуш, тӀелаьцна етташ пушкаш йолуш, цара и референдум йина цига марионеткаш шаьш дӀахӀоттабина аьлла. Цара и хӀума дуьйцуча, дуьненан цхьа а пачхьалкхо иза цара лийна, иза нийса ду аьлла, признавать ма ца дира, гӀазкхаша ма-аллара, признание ма ца йира цара кхелачун. Ткъа хӀорш, кхара лелош дар гуш ду, кхара лелош дар гуш ду. Цхьа а бух болуш хӀума дац цара дуьйцуш дерг. Цара иза эр ду, важа эр ду, хьо царна тӀаьхьакхиа, идея, уьш бийца хьуьйцуча, иза хуьлу цунах хьалаьцча. ТӀаккха ю дера, цхьа ма-аллара, провокаци ю цхьана агӀор. ШолгӀа агӀор иза дуьйцуш, иза буьйцуш лелаш, цаьрца цхьацца хӀуманаш дуьйцуш, хьалла, вайна зулам долу, вай халкъана зулам долу хӀума ду, вай халкъ паргӀат а даьлла, кхечу пачхьалкхаш санна дуьненна, вай пачхьалкх йолуш, вай низамца, вай 92-м году эцна низамца, сацамца, вай халкъийн сацамца, вай Ӏен а, даха а, и меттиг ю иза, иза хьехош бац уьш. Цара тӀе мел эцна долу документ. ДӀабаьхкинчу хӀора 2001, 2001-чу шарахь, шолгӀачу шарахь, кхаа шарахь, кхоалгӀачу шарахь. Иза Швейцария, потом Копенгагене, Лихтенштейн олуш цхьана метте, тӀаккха цара цӀе еттачу цхьа концепция обусловлен независим олуш ду. И цара тӀе мел эцна долу документаш, цара мел лелош дерш, массо а, вай цецдовла хӀума дац, цара тӀе эцна мел долу документ. Массо а аьлча санна, оцу вай мостагӀчун пайдехь долуш, вай халкъ бехке долуш, вай хьалха бевлла лелаш болу куьйгалхой бу, уьш бехке беш, цу тӀе далош ду цара деш долу къамел, тӀеэцаш долу документаш. ДӀадолийта лела мегар дац, дӀа аса аьлча, хьан гулло я, тӀаккха юха цхьацца бара, кхечу агӀор динца догӀуш дара олий, цу кӀала а дохуьйтий, динца иштта хила деза, вуьшта хила деза. Динца пачхьалкх кхолла еза. Динца пачхьалкх кхоллур ма яц, кхолла еза аьлча, иза мича тӀе догӀу аьлча, вай пачхьалкх йоцуш санна, вай пачхьалкх, вай кхоьллинарг меттаоттаца езаш йоцуш санна, и хӀума ду цу тӀе догӀу иза. Вай пачхьалкх меттаотто еза, и меттаоьттучул тӀаьхьа бен цхьа а къамел дан езаш яц, и къамел кхуллург варгар дан аьлла, цара деш долу къамелаш, уьш вайна, вай халкъана, махкана тӀе йогӀуш заман вай тӀаьхьаьжна, чӀогӀа зуламе хӀума ду, дуьнен тӀе лаьтташ долу хьоле хьовса ма деза. Иштта хӀума ду-кх иза, хьуна аьлларг, суна аьлларг, вукхарна аьлларг, цара олуш дара. Кхин хӀуна ойла еш дац, цхьа ойла ю церан, оцу и мостагӀа вуй, цо хьабохьуш болу некъана, цунна и шайн лай леладан. Хьалал цара тӀе еш долу массо а документаш, церан видеороликаш, кхидара, вожара, мича бу церан бух, бух бакъ боцуш лелаш бу уьш, тӀаккха цаьрга хӀета аьлла ду, дуккхаза аьлла ду, яздина ду, юхадовла ма леладе хӀума, шаьш лелачу хӀуманна кхера а хилий, вай бух тӀехь, вай халкъо бина сацам тӀехь совцийта вай аьлча, уьш совцуш бац. Цара, хӀокхара гӀазкхаша ма-аллара, под любым, как говорится, поводом, там, под любой идеей, кхин тӀе хӀун а дича, а муха а дича, мостагӀчун пайда долу кхара дуьйцуш хилча, цунах хӀун хир ду? Цунах вайн зулам хиларе, вай цӀа даха, вай меттиг ца хиларе, дуьнен тӀехь вай иштта дуьйцуш лаьтташ ду, оцу Москвас цара массо а агӀор вай бехке а деш, вай нийсо хьадинчу некъа тӀе вай бехке а деш, лаьтташ царна пайдехь церан Ӏуьналла деш, церан аьтту бахьа дезаш хӀорш бу. И цхьа бийца болу, я накъост бу, цара хьанна деш ду, и хӀума ду. Оцунах кхета беза вай нах, оцунах вай кхета ца хилча, кхин некъ бац, цхьа а агӀор кхин некъ бац. Вай хӀинца цхьа пачхьалкх кхуллур ю алар хӀун ду аьлча, хӀун ду аьлча. ХӀинца вай муха кхуллур ю пачхьалкх? Вай тӀаккха, вай мохк бакъо йолуш дӀалаьцна бу, хас бакъо йолуш, бакъо йоцуш дӀалаьцна бу санна къамел ду ас. Бакъо яцара церан и леладан, паргӀат баккха беза церан вай мохк. Муха баьккхина паргӀат аьлла, Балтийский пачхьалкхаш, хьало, хӀунда аьлча Восточный море, Эритрея, кхера пачхьалкхаш, иштта дӀалаьцна уьш ма яхна хьалха дуьйна шайн йолу пачхьалкх, шайн Ӏедало метта оттуш. Оцу тӀехь болх бан безаш ду вай. Хьалхара дуьйцуш дара, хӀума пачхьалкх кхолла еза олуш къамел ду. ДӀа ма аьлла, нах кхечу агӀор дерзадо, юха агӀор хьовза а до, шайн дагчохь дуьйца а дуьйцуш, тӀаккха вай нах дукха барш кхеташ бац. ХӀунда бац аьлча кхеташ хӀара? Эхь дуьйцуш дара дуй. Иза хӀур ду, ворхӀ хӀур ду аьлла. ХӀун дац, хуьлийла дац, хӀунда дац аьлча, вайна гуш долу хьол вайна гуш ма ду дуьнен тӀехь. А вай лелаш болу некъ муха хила беза, массеран а вай гулдан деза вай халкъ, сацам буй, цу тӀехь совца деза вай, оха арахь, чохь, массанхьа, цӀахь барш, кхузахь барш, оцу хӀуманах кхета а кхеташ хилча, цигара долуш долу Ӏедал, кхидара, важдара цхьа а бакъо йоцуш ду, хӀунда аьлча шайн дага ма деана цаьрга, мила цигахь волу Ӏеде вара, кхин вара, вен а, хӀун а дан, эхь хетар долуш дац и Россия империя. Цара и лелор ду. И лелор ду, цара шайн массарна а хаьа, цӀа ларчунна иштта муха луш. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, ахь хаттарна сан делла жоп. Баркалла. Дела реза хуьлда, Ӏела. Дела реза хуьлда. Цхьаьний хаттар дуй кхин? Шайн хаттар делахь, хаттар де. Аят, пока хаттар доцуш, хӀинца дуьйцуш хенахь и шариатский государство яла гӀерта бохуш. Усман, вистхуьлуьйту ас. Так, так. Усман, хьайн микрофон хьалатте, вистхила мегар ду. ТӀаьхьахӀоттур ду аса. Микрофон мел леггати сан яра. Хьалетти хӀунца? Йон, йон, Муса, хьалетти. Цара дерш дуй, придумать дерш, ложный хӀуманаш дуй, уьш лелош Ӏаш бу уьш бан. Яра масийтта шо хьалха ша башха дар бу, къаьлди дар ду аьлла, хьалха ваьлла, кхузара герагӀа бохуш, Ази пайда санни яцна, машен санни. Дороги дӀавоьдуш, шайн къамелаш деш, иштта ма бахана бах. Яра айса иштта ша телефон тоьхна, Закаев хьавогӀур волуш шуна, вай машен бу, аьлла, иштта дӀа а бахана, даже цигара хьан ю, хаваж вера цига ва, собираться деш бу аьлла, кхетта. Мича боьлхуш бу шу? Франци боьлхуш бу, Аяд волуш. Юха цига вовшах а кхетта, и мы там ждали, цхьа сахьтехь, шина сахьтехь, кхаа сахьтехь ждать дичи, хьан гучу волуш вац, юха тӀаьхьара а кхо телефон тоьхна. Яра бохуш вуй хьалхаваьлларг. Цо волуш телефон тоьхчи, ша бохуш, Евросоюзе чу ца вайта аьлла, кхетта. Лондон чу ца вайта ответ делла. Тхо юха хьабаьхкира. Но масийтта случай лакха иштта барт буй хьан волу аьлча. Даже кхуза конференци оха еш хенахь, хӀета волу аьлчи, даже Сайдасан ца вера тхуна, ва, помещение чохь, иштта кхуьрш хьабуьйлу аьлчи, хьабахка, ца боьхуш делахь или ца, не знаю. А къайлах шайн лораг леладар. ХӀинца элементарно хӀума ду хьан да хьажал, со ас хьал юккъа баьхна, свидетель ву аьлла, награды, паспорт, ахча дуй, дина долу ахча, вай аз мел йолу буровой вышкаш, иштта йолуш цуьрг дуй, образец аьлла тӀе а язйина, целый пачка яра хьуна, аз я ахча дара. Ткъа мел дерг уьш ша воху, юкъадаьккхина а дац, да. Окхара паспорташ кхуза дан а до, даха а до, уьш паспорташ лелош бу, шайн шайка йоккхуш бу. Около 100 евро хьаладаьллера церан тӀаьххьара хи паспорташ. Юха а уьш кхуза Германехь балиш ду аьлла, паспорташ дуй. ДӀало а дахам ца хи. Иштта, иштта. Позитивное решение лург ю, я паспорт хилча бохуш. Ткъа къамел ду, да. Наха а волуш, дӀа а боху, паспорт дӀагойта, дӀагойтуш, паспорт фальшивый ду олий, аз олий, цхьаволчу даже чувилла а меттигаш ю кхуза яккхий тӀе. Иштта положение шу. Цунах, в любом случае, тахана паспорт уьш хӀума а волуш, лелор хӀун пайда бу, юха тӀехула а тӀе ю. Олу цунах. Порядок правления, кхин ерш уьш юкъа йуьйцу меллиг. ХӀуманаш. Цундела цхьа хӀума бакъ дац церан, фальш юкъа меллиг. Цундела царех теша а тешна, хӀума лело мегар дац, вай мел дар, хьеха а, кхидерг. Валелон. Баркалла, Муса, Дела реза хуьлда. Аслан, вай мила ву ца хьеха, нохчийн маттахь царна. Хьай, ша бакъдоцург цара лелош долу хӀума дуй, цхьа хӀума доцийла, тӀехь ма хӀотта аьлла. Цунах аьлла, дукха ас. Валелон. Да, Дела реза хуьлда. Да, оцу паспорт, саг уголовное дело возбудить дина аьлла, соьга а дийцина, цу паспорт ша хуьлда. Уьш сувенирш ю. Паспорт дац. Со хӀун хатта гӀертаре, Аят, хӀинца и религиозное направление хьалаьцна шариатский пачхьалкх хила еза, исламский государство хила еза бохуш нах бу вайн. Дуккха цхьа искренне даггара лелаш нах бу царна юкъахь. Шаьш дийр дерг нийса а ду, вайн цхьанна а керстанан гӀо а дийр дац. Ну, вайн массарна а хууш ду кхин, ца дийцча а церан нарративаш, церан установкаш. ТӀаккха цхьаццаберш вайн дуккха а полезный, вайн некъан полезный хир болуш нах бу царна юкъахь. ХӀунда аьлча даггара лелаш цӀенна шайн кхетам объяснить дичахьана кхетар болуш а. Вот кхетар боцуш а хир бу. ТӀаккха дукха агентура а ю цигахь. Турецкий, российский, кхин дуьне, кхин берш хир бу цига. Но даиманна а цхьа гӀаьскхи разведка а нисло цигахь, да. Миччана через одного, двоих, троих по-любому цхьа гӀаьскхаш связаны хуьлу, кадыровцаш хуьлий, ГРУ хуьлий, царна связаны. ТӀаккха царна дуьхьал цхьа тоба ю, вайн цхьаццаберш бойша а бу. Тоже шай болу бехк цу нехан бу бохуш, эти религиозничи. Тоже отчасти дукха гӀалаташ ду оцу хӀуманна тӀехь. ХӀинца оцу нахана юкъахь, царна юкъера лартӀахь верг, кхетам верг, вайца верг хьа а къастийна, иштта вайн некъан, вов ду-кх ас, вай къоман некъан пайдехь муха балур бара уьш, Аят, муха диалоги йийр яра цара? Цхьаццаберш ма бойр болуш бац. ХӀун аьлла, аьлийша, Муса, муха, муха хилча, массо а кхузахь вай цӀера хьараваьлла, вай нохчий ву, вай хьабаьхкина болу нах бу царах. Вай цхьа а агӀор юха дерза иш бац олийла дац вай. Но уьш тилбелла бу, окху дуьнен тӀе йолу лелачу политики, цунах окхара цхьабсамо ма дуьйцуш долу цхьа пропаганда, сий хӀуманаш дуй цара. Шайн цхьаццаберш шайна цунах цхьа пайда эца гӀерташ лелаш бу. ХӀинца ахьа билгалбаьхна цигара и нах буй, цигара болу нах. Ну, царна юкъера и цхьа тӀем тӀехь кхечу нах, вукху нах лелла хила мега цара, но хӀорш хӀара ву, важа ву аьлла иштта, цхьа тӀемало ву аьлла, кхин хьалхаваьлла лелаш кхо-виъ саг хила мега царна юкъера. Но иша мела долуш долу хьол дуй, политика, хай, дуьнен тӀе лаьтташ хьоло, хай, ма йолчу ситуацих кхеташ нах бац. Уьш дӀакхетабо, хӀун ду, муха ду, цара а дӀадитча, аьлча, цу тӀехь кхин лууш бац, тӀехь лууш ца хилар хӀун ду аьлча, кхетам ца хилар оцу хӀуманна тӀехь. И хӀума дийцар тоьаш дац, оцу хӀуманна вайна оьшуш дар хӀун ду, вайн цӀа Ӏалашо хӀун ю, вай дан дезаш дар хӀун ду, хаа дезаш хӀума ду. Вай массарна а хаа дезаш ду, вай халкъо хержана, Совет Союз йоцчу хенахь дуьйнахь, цул тӀаьхьа шолгӀа, вайн харжамаш холчу хенахь, 1997-чу шарахь, 97-м году елла выбораш ю. Цуьнга хьаьжча, вай халкъо хержина Ӏедал ду. Оцу Ӏедало цу хенахь, цул хьалха доцчу цӀа низамо даьккхина закон. Цигахь вай мохк дӀа а лаьцна цига веана, нехан, кхечу пачхьалкхе оккупант Ӏедал дуй, Ӏедал далахь, церан оккупаци йолуш йолу, цхьа церан эскар далахь. Вай оцу махкахь я цхьа а, я харжам бан йиш яц, я цхьа а кхин дӀаотто йиш яц. ХӀетта паргӀат долчу хенахь халкъо хержина болу Ӏедал дуй. Церан бен бакъо яц, иштта чекхбевллачуьра тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа цара бен рогӀехь долу Ӏедал дуй, очередной хила дезаш ду. Цара бен, церан бен бакъо яц и харжамаш бан, иза цу бух отта аьлла. Иштта закон ду даьккхина. Ткъа и закон оьшуш дац, вай и хӀуманаш оьшуш дац, вай бусалба пачхьалкх хуьлур ю, хьалха хилла болу, и вай хьалха бевлла лелла болу нах буй, Ӏедалера лелла болу нах, массо а куьйгалла лелла болуш. Иштта хӀуманах кхеташ ца хилла, иштта динца баш тӀаьхьакхуьуш ца хилла. ХӀинца вай бу динна а, кхечу нах тӀаьхьакхуьуш ду аьлла, камераш а деш, а динца, вайн дин чӀогӀа ма дуй, оцу тӀехь и пропаганда деш, и нах Ӏехош бу. А иза, эш Ӏехош бу аьлча, суна ца моьтту вай цӀахь болу нах буй, цӀахь болу вайн гӀуллакхана дог леш болу нах. ХӀокхара дуьйцуш хӀуманна тӀехь уттур бу аьлла моьттуш вац со. Хьагучу агӀора, хьахезачу агӀора, суна бевзачу нахера хаьттича, цхьа а царна хӀокхарна дуьйцучух тӀехь уттур бар бац. Цунах хӀун хуьлу, хӀокхара дуьйцуш дара, оцу вайн мостагӀчунна пайдехь долу хӀуманаш дуьйцу хӀокхара. ХӀунда дуьйцу аьлча, цунах кху арахь долу, дерриг а дуьнен тӀе йолу массо а политический движенеш, хӀуманаш ма ю кхузахь. Оцу цкъа хьалха тхо иштта а ду, иштта а ду, и дуьйцу, цул тӀаьхьа хӀинца нет, тхо кхечу агӀор дерза, тхо оцу низам тӀе дерза гӀерташ ду тхо, иза дуьйцу, ткъа цара дуьйцуш дара, шалхонаш йолуш хӀуманаш ма дуй, шалхонаш. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь цо оцу нахе ла а доьгӀуш, цара дуьйцучух, иза бакъ хеташ, цунах цхьаъ хӀун ду аьлла моьттуш лелаш барш, иштта чӀогӀа галбевлла бу. Вайна оьшуш дара хӀун ду аьлча, вайн долчу Ӏедал дуй, бух болуш. И цхьа стаг валахь а, вай тахана мел бу аьлча нах, вай халкъо хержина нах буй. Ас ма-аллара, 1997-чу шарахь, 97-м году хержина болу нах, 5000 стаг хилла нах бу вай хержина вай халкъо цу хенахь. Уьш муьлш бу аьлча, парламент чу хержинарш, президент хержинарш, шайн орган местного управления, юьрташка, гӀалашка хержинарш, шайн цигара юьртдай хержинарш, тӀаккха цигара местный собрание олуш юй, кхеташо юьртара, цара хержинарш, уьш массо а вай халкъо хержина нах бу уьш. Церан бен бакъо яц и Ӏедал хила дезаш ду, оцарна дийр дац аьлла, и бух болуш хӀума ду вай. А и нах, царах даже ах нах буй, оцу 5000-х ах нах царах, я белла дӀабевллахь, я цхьаболуш оцу духьа тӀедеанчу марионеташ Ӏедалца, гӀазкхича цу агӀор буьйсанна лелаш балахь а, и юххе биснарш мила а балахь, цхьа 2000, 3000 стаг хир ву, цундела цигахь цаьргахь и метта отту дезаш дуй вай Ӏедал ала гӀерташ. Укхара хӀун а дича а, кхара керла пачхьалкх кхуллур ю, важа ду аьлла дийца, цунах иза чекхдер долуш дац. И хӀуманаш девза дезаш ду, муха ду хаа деза, кхечу пачхьалкхаш ю, укхара дуьнен тӀехь хила йолуш дуккха ма ю уьш. Даже кхузара европейский пачхьалкхаш, балтийский ерш, кхин ерш ма ю уьш. Тахана лаьтташ болу тӀом бу, цо гойтинера дерриг дуьне, оцу арара тӀе а лаьтта, оцу Украина тӀе а лаьтта, цара лелочу хӀуманна тӀе дуьхьал бевлла бу кхершанца кхе, кхера, ибарат кхоьруш шайна, оцу Россин пачхьалкх ю, иза сацо еза аьлла, сацам бахьачу лелаш бу-кх уьш массо а. Вайна уьш чу баьхкинчу хенахь, вайца кхин бала, кхин бала бара хӀокхеран. ХӀокхара, да, царна ахча а луш, вай цхьа бандиташ кхин дар ду аьлла, царна вай цӀе кхоьллина, вайн те, шо вай хӀун нах ду, фанаташ ду, религиозный иза ду, важа ду аьлла. Цундела цу тӀехь вай уьттачул тӀаьхьа, вай бусалба хилар вай дӀадаккхаш хӀума дац цхьаммо. Вай бусалба, вай дайша, ворхӀе да, массо а хьалха вина хилла бу. Вайгара дӀадоккхуш хӀума дац. Ва вайна цара тӀекхуьллина цӀе ю, оцунах хӀун ду хууш, ларлуш хила деза. Дац вай лелош, вай пачхьалкх бусалба пачхьалкх хила гӀерташ дац. Вай пачхьалкх халкъан пачхьалкх ю вай, кхоьллина ю, вайн халкъ бусалба ду. ТӀаккха бусалба хилча, дуьнен низамца даха дезаш ду вай. Иштта хӀума ду, ара лелош ду. ТӀаккха оцу и хӀума хилча, сан суна, хӀокхаьрга аьлла ас цаьрца, къамелаш дина дуккхуза а дина къамелаш. ТӀаккха цара и хӀума дӀадийцича а царна шайн эвлаш ю, церан хьалха бевллеш болу цхьацца нах бу, я шаьш ца кхеташ балехь, я оцу нахана, эца вайн мостагӀчун пайдехь долу хӀуманаш цара лелош хилча, иза нийса дац. Ас цаьрга а аьлла, сан цаьрца къамелаш хилла, юха цхьаьна хетарш хилла дуккхуза. Ахьа дийча шайначунна тӀера дӀабуьйш бац уьш, шайн хетарна тӀера. ТӀаккха уьш хийцалуш бац, церан даха ма дац и вай. Уьш хийцалуш вац, кхеташ вац аьлла, цунна тӀаьхьа ваьлла дӀавахийша ма яц и, кхеташ вала стаггай вайн халкъана зулам долу хӀума дуй, иза хилийта йиш йоцуш дена, вайна эшаш дара хӀун ду аьлча, арахьа вай массо а цхьаъ санна дӀа а хӀоьттина, вайн и пачхьалкх юй, вай хилар, иза ю аьлла, гӀазкхашна признание хилийта, вот Украинас признание йира-кх вайн пачхьалкх. ХӀинца тӀаккха кхечу пачхьалкхаша и болх бан беза вай. И болх цара признание муха йира аьлча, хӀокхара массара шайн-шайн цхьа цунаш дуьйцу, признание йира, дуьненан низамца вай хаьржина долу Ӏедал дуй, иза признавать до шу аьлла. Ца йира хӀокхара дуьйцучул шариатский пачхьалкх ю аьлла, я хӀокху, ма вара, Ахьмад Закаев цара лелачу хӀуманна тӀехь хӀоьттина ца йира. И ша ма буй хӀинца цхьа хьалха дохкай иштта цара лелош дара, харц ду аьлла, иза а дийцина. Царна шаьш демократаш ду аьлла, дӀа а хӀоьттина, цул тӀаьхьа демократи дӀаяьллачул тӀаьхьа, 10 шо даьллачул тӀаьхьа, тхо хӀинца бусалба ду аьлла, низамца 2002 года конституци цу тӀехь а хӀоьттина, и, как говорится, и гӀуллакх хьийзийташ нах кхетар боцуш аьлла хӀума лело. И хӀума массо а дика девзаш ду, вайна девзаш ду, иза нийса доцург хууш ду, а иза цунах хӀун хуьлу аьлча, цунах цхьаъ хуьлу. Эца арахь болу вай кхузара политикаш буй, кхечу пачхьалкхехь, кхечахь вайна пайдехь хир долу хӀума дуй. Церан вайн гӀуллакх дӀа ца дахийта гӀерташ, оцу вайн мостагӀчун пайдехь хилийта гӀерташ хӀума дуй цара лелош дара. Цара тахана хьалаийда гӀуллакх дацара и хӀуманаш ийдеш. Цхьа а ницкъ ца хилча, ресурс ца хилча, вай цхьаъ дара, вай массо а цхьаъ хилийте, и гӀуллакх вай болх байта аьлча, и болх ца бечу дуьхьал бевлла лелаш, царна хьалха бевлла нах бу, вуьйш цара Ӏеха бен бу хьахетарехь. Цунах гӀуллакх хир дац, яра иштта дайта аьлча, тхан Ӏедал дан а дац, вай пачхьалкх я а яц, Ӏедал дӀа а даьлла бохуш лелаш бу цхьаъ, вот, барт-маршо лелаш бу, уьш бу. А вуьйш бу, уьш цхьа а тхуна тӀебогӀур болуш бац, вайца хир бац. Хир дац дара, вай цаьрца муха хуьлу, хӀара цара мел лелош долу массо а хӀума дуй, цара мел лелош долу массо а хӀума мостагӀчун пайдехь долуш тӀеэцна документаш ду. Хьалаэцал, а вай яздина ма, я ахь, я аса, вай яздина дац, и цара тӀеэцна хӀума ду. Цара тӀеийдина документаш, цара тӀеийдина концепцеш, цара тӀеийдина решенеш ю, резолюцеш ю. ХӀинца и къамелаш деш лелаш бу. ТӀаккха хӀинца вайна хууш дара, ца хууш бу, дика хаьа, дуьнен тӀехь мел болу иштта политикаш бу, царна дика хаьа, долуш долу хьал девза царна. Цундела вайна оьшуш дара хӀун ду аьлча, вай оцу вайн некъ тӀе, вай халкъо бина сацам буй, мехкал общенациональный съезд чеченских народов в 90-м году йина. Иза вай конституци, цу тӀехь вай ца совций, вайн цхьа а агӀора тӀаккха ког дӀабаккха, хьабаккха, кхин вайн гӀуллакх дӀаводалуш хӀума дац соьга хаьттича. Соьга хаьттича, оцу бухе хьаьжча, вай бухе хьаьжча, вай дагадогӀу йиш йолуш ма ду иза. Иштта хӀума ду-кх цара лелош дара. И ма леладе, юха довла, Соцъез аьлча, ерш гуттар агӀор яра айаделла, оцу вайн мостагӀа лелаш болу нахаца йисте а бевлла, оцаьрца хехкалуш, оцаьрца хӀуманаш дуьйцуш лелаш бу. Вайна дуьхьал болу нах буй, вайн пачхьалкхе дуьхьал болу нахаца лелаш бу. Хьан белгалваьккхича, милла а хьан белгалваьккхича, царна болх беш хуьлу. Иштта хӀума ду, нахана дӀахаийта дезаш ду хӀара дан, цундела ду вай деш долу къамел. Баркалла шуна. Баркалла, Ӏаяр, Дела реза хуьлда. Муса, ахьа хӀума олий? Аса, со включён вуй? Ву, ву, хезаш ву. Это тахана 91-й, 90-й годы дерг дуй, цу хенахь, со, когда в 94-м году со араволучу хенахь, мне было 44 года, 47, 41, да. Это. А массарел лош. Единственное, Масхадов сан шеф воцург, Жагар воцург. Массо а кегий берг сол арабевлларш буй уьш. Гилаев, мел верг, Шамил, мел верг. Ну, ас хӀун боху аьлча, оцу митингехь масийттаза со хилла кхетий. ХӀунда аьлча Министерство культуры юхаера со миччу хенахь цигара ара а волий, уьш Совмин хьалха дукха иза ду. Цунах, а массо а зикарш, кхетий, массо а бусурба динца ма бер бан. Цхьа Ӏедал дуй, хӀоттийна долу Ӏедал иштта хила дезаш дац бохуш ма бацара. Ерш кегий нах бу-кх буьйлабелларш, кхетий. ХӀетта цигахь баккхий нах а бер, зикарш деш а бер, Къуръанаш доьшуш а бер. Цунах всё равно уьш вай пачхьалкхе конституци хила еза, меллиг хила еза, даже референдум йина, а меллиг хӀуманаш ду, мел йолу конституци, меллиг ховш болуш бер баккхий нах, мел дерг. Цундела уьш хӀетта всё шло уьш, хӀунда аьлча вайга шариатский пачхьалкх хӀоттуьйтур яцара, пример яр догӀу волу цунах. Афганистан яц пример яр, кхетий, цунах хӀетта олуш. Афганистанге дӀа ма ца яхара церан бохуш, кхетий. Ну, яха ма ца яхана иза. ГӀорг ма яц иза. Шаьш-то гон, хӀинца хийца ма хийцина цара. Шайна а хийцина, догӀу пачхьалкх шуьй цара контакт налаживать деш бу, кхидерг деш бу, кхетий. А яр хӀун цунах, террористаш шайна а дӀабеш бу. Ну, дукха ма бац террористаш. Пачхьалкх йоккха ма ю, я пачхьалкх. Цундела массаьрца контракташ заключать деш Ӏаш бу-кх Афганистан, кхетий. Цундела кхара дуьйцуш ерш, уьш тахана хьаэцал, Турци яц хьуна, юха Казахстан яц хьуна, Киргизи яц хьуна, цхьа а яц хьуна, уьш исламский государство. Единственное, эццахь Иран ю-кх. А Иран хӀун ю вайна хе-кх, террористаш бу-кх уьш почти все. Иштта хӀума ду. Кхара дуьйцурш цхьанна а дӀагӀур долуш хӀума дац. Пачхьалкх шайн закон долуш хила езаш ю, а религи шен религи йолуш хила езаш ю. Иштта разделяй, иштта хила дезаш ду-кх хӀума, в любом случае. Охера понятиш дийца яц. ХӀунда аьлча ламаз даш ву, ламазаш дан, зикар, даже совет Ӏедал долчу хенахь хилла ду-кх ламазаш даш. Учителя делали ламазаш, преподавать даш бу. И то цхьа а хӀума а ца олуш, кхетий. Цхьа бахьана хилча олуш дара, а вуьшта-м дацара. ТӀаккха оццул долуш яа гӀуш пачхьалкх кхоьллина нормально, массо а закон дика а долуш. Религи ислам аьлла а ду, кхетий. Всё. Кхара хӀун юьйцу ховш вац оха молодёжь. Давай, свелло. Баркалла, Муса, Дела реза хуьлда. Цхьаьний хаттар дуй? Хаттар долчо хаттар де. Хаттар ло. Ша верг ладугӀуш ву. Вистхуьлуш сага вац. Аслан. ХӀа? Митинг шуьй цигахь дукха адам дара, кхетий. ХӀа. Баккхий нах, оцу цхьаммо аьлла дац-кх. цхьаъ а болуш, къамел деш, трибуне а болуш, къамел деш, возрасте берш буй, цара, ну, цхьамогӀа шариат кхолла дезий, кхидерг кхолла дезий аьлла дац кху цига де. Баккхий нах бара. И то. И пропаганда чу яллалц и дуьйцуш дацара цара и хӀума, вайн юкъе чу ма еарий массово, на наших глазах вайн га а гуш, чу еарий и книгинчаш а, и информаци, и шадерг а, тӀаккха и ДУМ, хӀинца йолу ДУМ, хьалха КГБ йолуш, Советский Союз йолуш, кхин цӀе хилла хир ю цуьнан, Духовное управление мусульман. Иза массарна КГБшный юй хаьара, массарна а вайна хууш дара уьш КГБшникаш буй. ТӀаккха царех дӀа а къаьхкина, хьан хих ведда хьера ихкинарг санна, царех дӀа а къаьхкина, цара дуьйцург дош доций, цара дуьйцург гӀазкхашна луург, коммунисташна луург дуй хууш. Окху хӀуманна цхьа жадно, дукха цунах гӀазкхийн маттахь аьлча, цхьа сацам боцуш, поглощать йолу информация. ХӀа, Муса, хӀун бара? 95-й год дуй? Со начальник штаба вара. И хьалха дуьххьара тӀом болуш шен хина начальник связи вара, вуьш, кхетий, тӀаьхь-тӀаьхьа хӀуттуш, масийтта дарж дара сан, кхетий. И когда аса океан приёмник ма йойзун, йойзун? Гина-кх суна, хӀа. Океан приёмник яра сан, а массо кеманаш ду лелаш, ас подслушивать дара. И даже ракеташ ю цара кхуссуш, Чак Норрис олий, шайн кличкаш яхкина, кхетий. Иштта квадрат обслужить бохуш, кхетий, а къамелаш деш, а мел дерг дара. И потом, в общем, израильское радио юй, аса поймать дина, оцара боху бах, гӀазкхийн маттахь дуьйцуш дохьа цара дан. ХӀунда аьлча гӀазкхий ма бу цигахь дуккха. Вот, совет Ӏедал долуш хенахь, по институташ яра по всей национальности, кхетий? А что не может цхьа кучка населения мех Чечне, кхетий, Россия не может победить, кхетий? Ну, а для чеченов что надо? Разделяй и властвуй, боху дуй иза. Или забросать деньгами, а юха боху, денег в то время нет, когда Ельцин волчу хенахь ду-кх иза, да. Это, а надо, этот, как его, чеченцы очень религиозные люди, их разделить на две религии, кхетий? И всё будет нормально. Ну, иштта юкъа дера иза. А кассету я записать йина, Масхадовга дӀаелира. Масхадовс, в общем, даже тӀаьххьара шолгӀа болу тӀом болуш ас ладоьгӀний ас аьлча, бохура бах, Кусамс санна кхосса а кхуьссина, в общем, мичахьана а ца гӀерташ. Иштта хӀуманаш яра. Так что ас полностью информацией овладел. Баркалла. Вай бераш ракеташ мичахь тухур ю ца хаьлла, машенца ламанца хьалабоьлхуш, дӀабоьлхуш, кхетий. А квадрат суна карта дара хьалха диллина, кхетий. А оцу карта тӀе, в общем, дог вертолёт дуй чу деанаш хьан, цигара карты, чёрный хол цунах. Кассеты. Ну, аз, ну, хай, кхетий, кеман тӀехь хуьлуш, лента дац. Короче, уьш ас хьаяйтира, ваха а вайтина, кӀант вуй цигара. Чу тоьхна, ну, масах чу доьхна долу вертолёт дуй цигара. Цу тӀе карта дара. Оцу карта тӀе, в общем, хӀора квадрат юй, обычный карта ду-кх, квадрат йолуш. ХӀора квадрат тӀе фломастер юй, цуьнца 35, 45 аьлла яздина дара. И я, в общем, берашка дӀа а аллай, проверил. Кеманаш лелаш ма дарий. ХӀунда мичахь тоха хьаьжча, муьлха квадрат тоха хьаьжча, и хьакхайкхош, яра лаборатори юц, Украине шу дайтаг дуй кема? А кеманаш ма дара цига а лелаш, вайн цӀахь. Лабораториш яц. Оцара «обслужите квадрат такой-то, такой-то» олура. Сан карта хьалха хилча, квадрат цара 35, 45 гула хьаолура. Хьаьлча, аса вовши, ну, 35 мичахь квадрат, ну, дера хӀу суна. Оазкотар хуьлура иза, я Урус-Мартан хуьлура иза, квадрат, хьаьжча, квадрат мичахь ю хьаьжча, и я берашка уж по рации я передавал им, говорит, оцу квадрате ракеташ тухур ю шуна олий. Иштта болх бина ву-кх со ваккхийта. Сан раци, в общем, даже Ингушетера молодой бераш дац, Москвах зудаберашка телефон еча, аза а подслушать деш хилла ву-кх со. Полностью. Любой телефон подслушивать дара-кх ас. Так что, вер шариатский болх ду. Информация хила еза, Муса. А? Вайгахь шорта информация хила еза тӀаккха. Информация дукха яра соьга. Действительно. Бераш, догӀу депутаташ да, догӀу бала ди а цара, ас хийла цара, парац Муса гар ша цига воьдуш ву, цига ракеташ тухур ю, яц олий, соьга хьаха. Къамел дара по рации, ас юха цара, цига тухур яц, кхечанхьа тухур ю олу. Мел дерг ас лелийна ду. Бераш тахана дукхачарна. ТӀом беш берш буй царна хир. Иштта хӀума ду-кх. Дуй царна хаттар дуй, хаттар вистхила лууш сага вуй. Сага вац. А хӀу эр дара? Кхин хӀу эр дара кхуза, вай белгалдаьккхина, вай дийца дезаш хӀума вай дийцина. Вайн хӀу эша, вайн хӀу дан деза, вайна гуш ду. Окху арахь вай мел ду, вай окху арахь болх бан беза, цӀахь болчарна цхьаъ болх балор бац цига. Уьш хьаийбеш, хьалаьццаш, дӀа а юьйдуш, тӀом бан дӀа а уьш бойуьйтуш бу. Как пушечное мясо бойуьйтуш бу вай нах цигара. И вайна гуш ду. Кхузахь цу дуьхьал, цунна дуьхьал вай болх бан беза, дуьненна тӀехь долу низамца, вайн долчу бухца, вай цхьаьна кхета деза кху арахь болу нах. Вай ийзадала ца деза цу гӀуллакхна тӀехь, вай болх ца бохьу, вайн гӀуллакхна бала болуш окху арахь, цхьа а пачхьалкх яц, массара а кхара, и цхьа клеймо елина, вай массо а мегаш дац, законопослушный нах ду, закон хӀун ду хууш бац, я цара лелош дара, и хӀума вайна тӀе а тоьхна, оцу нах вай масса агӀор, вай гӀуллакх ца дагӀаьттича дуьхьал бевлла бу. ХӀокхара ас буьйцуш болу я нах буй, я кхеташ, я ца кхеташ, я хьалхабевлларш, я галбевлла лелаш болуш. Цара хьалха дуьйна лелийна вайна хууш ма дуй. Кхузара хӀинца вай волу иттех, 20, 30, 40 стаг хуьлур вай. Вай ваьш массара а кхин цхьацца, шиш, кхоккха стаг вуй, шайн чуьра вара, ара вара, белгал а воккхуша, оцу гӀуллакхана кхин гена даьккхина хӀума дац, вай цхьаьна кхета меттиг лаха еза вай, тӀаккха вай дӀахьош болу болх буй, вай бух тӀера. Оцу тӀехь бух бу, хӀара бен дан а дац аьлла вай, оцу хӀума тӀехь болх бан дезаш хӀума ду-кх хӀара дан. Мел гӀо а дича, иза бен цӀа лаччун хӀумма а дац, вай хуьлийла дац, я дуьне чӀогӀа хийцаделла ду хӀетта дуьйна. Да, даже хӀетта 91 год дуьйна дӀадаьллачул тӀаьхьа мел хан дӀаяьлла вайн, уже 32 года почти дӀадаьлла. Мел чӀогӀа хийцаделла, вооружение, кхидара, ворда дуьне мел хийцалуш лаьтташ ду. И научно-технический прогресс, кхин яр, вожар, вайн кегий нах дешаш бу, дешаш хилар дика ду, арахь болуш. И деша а дешаш, но шайн мохк мичахь бу, шаьш муьлш ду хаа дезаш ду. Царна, тӀаккха Дала мукъ лахь цара оцу хӀуманна тӀехь энерги аьлла хета, хӀора хӀуран хӀусам чу мел волу, шайн хӀусам чохь волу доьзал, кхилар, и ша мила ву, мичара ву хоуьйтуш, юха цӀа даха дезал хууш, и кхетам чу боссо беза царна, дийца деза царна, ала деза. И болх беза аьлла хета суна. А важа дара, ХӀинца Аларт чохь хӀинца вай кхуза гулбелла цхьа 15 стаг ву. ТӀаккха хӀинца кху чу баьхкинарш буй, хӀинца маца ду вай иза, и вахчан тахана вторник, шинарин дийнахь, масала число хилла вай иза, Аслан, тахана 20-гӀа даллехьа, кхана 21, 23-гӀа хуьлу иза вторник, э? Кхана 21-гӀа ду, понедельник, 23, 23. 23. ТӀаккха хӀинца кху чу вогӀуш барш буй, цара шаьш чу баьхкина а ца Ӏаш, кхин а цхьаъ, шиъ, сеа, кхоъ саг хьан юкъе валла веза шайга, хӀун яра, приглашение дӀаяйта, шаьш дӀатесна хьан юкъе буьйлар нах, хьан юкъе боху беза, бахка беза, я хӀума хӀун ду, муха ду, вай дагадовла деза ала аьлча. Ткъа иштта де вайна хуур дац, миччахь хӀинца массо а кху юкъе мел волуш дерриг дуьненан юкъера санна ду-кх вай. Ца Ӏаш Францера бу вуьйш, Германера бу вуьйш, хӀун аьлча бу вуьйш, хьало хӀун аьлча дерг, чуттийна Таджикистанера, Бельгера, массанхьа ма дуй вай, даже Америке. Всё равно хьан ваьшшехь дуй, оха юкъе вайн аьтту хуьлуча. Кху къамел дан вай дагадовлуш хила деза, вай дойла дӀахаийта деза вай. ХӀокхунна ойла еш болу нах буй, хӀинца вай деш долу къамел. Оцу гӀуллакхана ойла еш, оцу хӀуманна тӀехь вай латта дезаш дела хаа а хууш, эсанат теш болу нах бу, хьан юххе балуш вай къамел дан деза. Дагадовла деза вай. Иштта сан дехар дан кхоккхина вуьйр болчаьрга цӀекханца, 23-гӀачу число юха а догӀуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ волехь шайн мела хьан кхин нах хьан юххе а балийна, дага а долуш, хӀун ду, муха ду, хаттарш а деш, вай хӀун дан деза аьлла дагадовлуш, арахь, чохь а вайн далуш дан хьовса деза вай. Кхин некъ бац кхунах тӀаккха. Вайна вайн аьтту хилийта, хидар дан цигара вайн мостагӀа вуй. Цунна вайга санна церан ма дац церан ахча, вай ахча дан а дац, я харжа а яц, а церан я дерриг дуьненан санна аьлла, чу детташ ма дуй церан ахча дууш, дерриг массо а агӀор. Царна а, цара арабаьхнераш нах бу-кх вай пачхьалкхан, вай халкъан дуьхьал. Вай халкъ хӀаллакдахарча, дӀадаккха вай мотт, дӀабаккха пачхьалкх, дӀаяккха вай низам, дӀадаккха, кхидер дӀадаккха вай, дӀахӀаллакдахарча ду-кх вай халкъ. Иштта Ӏалаш ю оцу вай мостагӀчу Кремль. И Кремль юха а йохна дӀаер ю аьлла цара дуьйцуш долу хӀума дуй, нах дукха болчара. Иза хӀара де дац схьа, иза вайн кера хӀума дац, гур ду ас, нах дар Делан кера хӀума ду дерриге а. Ну, цкъа лаьцна хьан гучу агӀора, аш массо а ваьшах тесбелла бу я йоккхий пачхьалкхаш. Цу юкъе волу вай меттиг мича а ву, оцу юкъехьа, юкъе дахна, вай дӀахӀаллакьхилийта йиш яц вай халкъ ала гӀерташ. Цунна ойла еш ду вай. Иштта ду-кх ас ор-дар, хаттар хӀума ца хьалча вай хӀун деш Ӏер ду-кх кхуза. ДӀаерзай вай, я тӀаккха хаттар хӀума дан. Хаттар далахь, хаттар дайта, дацахь, дӀаерзор ду-кх вай. Дала дий хаттар долчу шай. Дерг ду тӀаккха, Ӏаяд, кхин хаттар дац, тӀаккха сан YouTube канал тӀе юха залийта йийр ю аса видео. ТӀаккха цу чохь шай ладоьгӀанчара шай дала хаттар язде, вторникехь вай юха гӀазкхи маттахь хир ю шун стрим, хьан чу дуьйр дистхуьлуш Ӏийр ду вай. Дела реза хуьйла, Муса, Ӏаяд, шун Дела реза хуьйла. Массарна хуьйла Дела реза, баркалла, Дела реза хуьйла массарна. Ӏадика йойла шун массарна. Ӏадика Дала йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Амин, амин.